Yoksamo shalo bar hakulani banati shamono kidingai irengnong ni rengfrungnai bokrokno hanang pinang shaknaya klaimono kidingai shalthang paikhola rengnokni rengsungni dok lahar kasulaika Patimu shamanka laithangai shal tangshalo barha yokmuni shal barha yokmuni shal narugai bironia bukhasini Bharatchandranagor blok ni bising khobjak shalthang paikhola rengnogo banati shani shangbutang sonjojakmani ajagao nograi ringjakmani Sinai nungni rokno phiaba jorao sokpaima yangma bai rengnokni rengfrungnai bokrok yok yangai bo sakbaithang banati sana nangkha banati samani yagulo jerona nograi ringkha banati samani lo sokpaima bai rengnokni rengfrungnai bokrok angthai mokno chajagya angkha tei saka damrok simrok rok asuk simiya rengfrungnai bokrokno angthai mokno salsani bisingo no kubuni rengnogo sewai rohnani damuro mung sigiri mung rikha haini bai tini krak salo rengsrungnai dok rengfrungnai bokrokno obo haike kok samani tei kubuni rengnogo sewai rohnani kok awaimani ulonno saungbutang yagon halaika lahar kasnani phiaba lahar kasupano paithago amsani khorsa khornai sinai nungnai hinai saksaijungno sinimurunai ni phan bai paithago lahar kasumani rosoi nahan nangka rengsungnai ro ¿Y qué ves, Bukudidi? Dimo haces. Salsa por allá, ¿qué más? Es como Aşıvo. Ready guys, let's ready solo ya. Deh, go.
Ada